keipeiong sapwellimamwail radio kan de pil ididawehn Pohnpei Public Broadcasting Corporation's Facebook page, oh ketin iang kapkapaido ke sapwellimar V6AH radio elen Pohnpei. Ni ansou tikitik maing ko. Speaker en Legislature keisek en wehin Pohnpei. Pwehn kin kapin patohwan tiengki oh wia ei tungoal wauneki lengilengen wehi pali kan koaros, wauneki Kepina, Kepina Keriau, Sounkopwung Lapalap oh iangahki sounkopwung kan, Speaker oh towe kan koaros en pwihn en kou kosonned keisek en wehin Pohnpei. Nan sapwellimatail program en wihk wet kitail pahn ketin mwamwahngihpene oh pil audepen mehn kapehse kan sang ehu keimwseklahn wadawad. Kei ong differentials. Keriau, kamwadahn kosonned nempe 100, ahpw mehlel ong personnel oh overtime. Floor amendment nempe 41, lepin ial 20, me kapidolong ong kamwadahn kosonned wet, alahlda sang mwomwohd unsek, ih pwehn kak alehda overtime ong 20, kapidolong sang komidi en teien ko. Resolution sang ni komidi kamehlele me soumwahu COVID-19 wiewiahte irair keper ong ieias, mour en aramas koaros. Koadoandoar pwehki wini me pahn kak perehdi kepin salehd keper apwal wet. LR wet alehdi kamanaman en mwomwohd unsek. Ididahn Mister Richie Adams, me idihda sang pwukoahn administrator ong Office en Fisheries and Aquaculture, program ni usuhs 17. Kesiluh, ididahn Kepina Mister Francisco Saul, en 35, lepin ial 20, kapli sang Kepina pwehn iang towehda Pohnpei Sports kamanahla ididahn li ni usuhs 21. Pwukoahn towehda Pohnpei Sports Commission en wia weliepen wehin U nan commission wet. Komidi en roson mwahu nan standard 19 ei. Keweneu, ididahn komidi en roson mwahu nan Standing Committee Report nempe 138, lepin ial 20, pil kaweid kamanaman en idihda oh iei met me pweida ni usuhs 22 ei. Pil kaweid kamanaman en idihda menet oh iei met me pweida ni alehdi kamanaman en usuhs 22 ei. Kawaluh, idihda lepin ial 20, kaweid kamanaman. Keduwau, ididahn Mister Tadasi Shelton. Keisek, Miss Alice Bridge M. Idihda sang Kepina en iang towehda Pohnpei State Education Board. Mister Joseph alehdi kamanaman en usuhs 20. Keisek siluh, Mister Greeley Jack, idihda kamanaman en usuhs 22. Keisek pahieu, usuhs 21 ei. Oh keisek limau, Mister Derek Yesi, idihda sang Kepina ei. Kamwekid en petehng kan wiewiawi ni Causeway, dakehda ong Senator Francisco Ioanis, pwe Legislature en kak patohieng nan petehkpen tohndoadoahk en state irail ansou wet, kamwekid alahlda oh kapwukoahlahng nan petehkpen deidei kapw ieu me wiewiawi ni pengepengen dolen Sokehs, ma mie kaweidpen Legislature keisek en wehin Pohnpei patohwan kairdi eh tungoal tiepene koasoandi kesilipak ni kuloak 8 en souwas en ni kesilisek en rahn. Senator Shelton T. Ned me wia loulou en ritingidi. Ni Oktohpe 14, pahr 2020, oh e patohwan, Maing Kepina Oliver, ahi tungoal rahn mwahu en kapai oh wahu pahn sapwellimomwi idihda kan me kin saikinte kasalehda me iei nominee de idihda, sohte iang, de sohte ahng kapwukau pwehki kahrepe kan me kin sansalada sang irail. Pekipek ni karakarahk soahng pwukat en kin kak kadirekda mwahu mwohn idihda kan eh pahn wiawihda oh ah tungoal pali pwe doadoahk en kin kak soanamwahu. Kalahngan en kupwuromwi Kepina pwehki kupwurpene me sansalehr nan kisin likou wet. Ni wahu, ausen tilam. Ni Oktohpe 19, pahr 2020, oh nan mehn kapehse wet e patohwan, Maing Governor Oliver, ahi tungoal sakaradahn rahn mwahu oh wahu pahn kupwuromwi Maing Kepina. Komw kupwure pwehki ekis pwandala pasapengpe, pwehki I patohwan anahne ien ehukihong towe kan en Legislature keisek ia kupwurarail mwohn ahi pahn patohwan sapengewei kupwukupwure mwahu me sansal nan sapwellimomwi kisin likouo, ehukipene oh poudaudkipene Kaweid konehng kan ong doadoahk kasair kupwurarail ong sapwellimomwi epwelpen doadoahk kan. Se pahn patohwan pahsan kupwuromwi ong ansou ong leadership keieu. Kalahngan oh ni wahu, Ausen T. Lambert, Speaker, Legislature keisek wehin Pohnpei, Kapi, pelien siluh kiset pil pekidek towe, de wekidala oh kihsang pehs en nan sahpw sohte lipilipil, sapwen oh ira. Pehs en sahpw akan, tuhke me piht siluh karanih pehs en sahpw akan, met de wehwehki me e uhwong kosonned, ohl emen me pahn. Komw mwahngih de wehwehki me pirap sakau nan Pohnpei wia kosonned ehu me inenen sansal, me kasalehda duwen selidi oh pwain pak kan nan irairen ansou kan me ehuehu mwekid en pirap sakau pahn wiawi. Ehuehu mwekid en pirap sakau sohte tikitik sang tala 100 oh sohte pahn laudsang tala 100. Kosonned wet, me ansou ehu mwowe pil pirap nan mwohdsang sounpar 1 oh sohte pahn reireisang sounpar 2, de pahn pwain pak sohte. Ansou ehu me aramas emen pahn pwurehng pirap sakau, ehu me pirapada, de pwain pak sohte tikitik sang tala 100. De ohl me duwehte sent de tek oh doaropwe kesempwal sohte lipilipil kan, pwehn kak kahrehda mwekid de doadoahk ehu sohte pahn mwotomwotsang sounpar 5, de pwain sohte pahn soandi kan me tungoal semen de soun kaweid kan kin kaweidki. Nou, soahng pwukat koaros President kepin salehd wet, ih kepin salehd coronavirus de COVID-19. President e pil pwurehngehr wiewia sili soahng kan me wet inenen mwadang doupeseng pwehki kapokon. Kumwail ketin sapahlih program wet ong ni ansou kan mwuhr. Koaros maing ko, kitail ketin karongepenehr, mwahngihpenehr audepen sapwellimatail program en rongen wihk, pahn sapwellimatail program en komwi. soangen limpoak me I pil Maing ko, kitail ketin kamweitkihla, re pelilahr kuloak 5 nan sapwellime. Kalahngan en kupwuren koaros, maing ko, kitail ketin kamwetkilahr ngilen usuhs mehlel nan wehin Pohnpei. Ohpis en usuhs en FSM men patohwan pakairkihong koaros me men iang patohwan wia candidate usuhs en pahr riau ong seren Congress me pahn wiawi ni Mahs 2 en pahr 2021, me nomination petition kan tepier patohwan me Pohnpei National Election Commission. Be able to save money on products such as 25 to $6.95 is now $19.95 one case. Wafers, only $18 per case. And there's more. If you purchase one case of any Napati wafers, you at Citic stores, outdoor tables, cell phone holders, air fresheners, and sanitizers. For more inquiries, please do call Citic 1 at 320-3133 or Citic 2 at 320-3339. And for home, call 320-2669. Thank you very much. November 15, 2020. It is the policy of the National Fisheries Corporation. FSM citizens are available. Position and corporation or NFC or the corporate. The President CEO will be based at the NFC office in Pohnpei, and his or her duty station is administers the duties and functions of the corporation and under the general direction of the Board of Directors, day-to-day operation of the corporation. He or she also prepares for all aspects of fisheries negotiations, including the region. He or she also negotiates the position papers and recommendations to the Board of Directors on access negotiations and briefs on fisheries policy matters. He or she laws, rules, regulations, policies and procedures as they now exist of hereinafter changed. And he or she shall not engage in is incompatible to the performance of his or her duties and responsibilities with NFC. He or she shall conduct himself or herself in an ethical and professional manner and shall be courteous to the general public, business associates, and customers of NFC, and certifies that he or she has not paid or anyone to arrange for his or her employment with NFC. Qualified fields, plus 5 years of economic, plus 5 years of professional throughout the FSM, the region, and international fishery to plan programs and activities and analyze and resolve management problems of efficiency, follows constructive attitude, and be mindful of the important normal working hours. To apply, application forms can be picked up from and returned to the Office of National or obtained electronically, operation in person or electronically, no later than NFC3202518@gmail.com. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, iei met pakair kuloak 6, oh kitail pahn ketin sapahl oh popohswei nan Corporation's Facebook page. Mwahngihpen audepen program en kaunopada sang pelien kuloak 6 lel patohla, kak patohda nan Facebook. Eri radio sang kuloak 6 lel patohla pahn kemwekemweitki nan Facebook. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin peipeiong sapwellimamwail radio kan, de pil koaros me ketin V6AH radio, elen Pohnpei. Nan radio kitail ketin nan Kolonia, Pohnpei State, soutik wet. Kuloak 7 nan sapwellimomwi V6. Eri nan sapwellimatail program en kamweit, Corporation's Facebook page, me iangahki Lois Edward, Rudy May Flores, Rieti Kolo Samwsamwehr, Karonge Koul en Pohnpei kaselel, iei Pauli Sultan. Maing ko kuloak en sapwellimar V6AH radio station, minit 54 pelehlahr kuloak 7 de minit 6 mwohn kuloak 8. Oh ni kuloak 8 maing ko kitail pahn ketiong ketin mwahu karongepene audepen sapwellimatail program en Ngilen Sowi. Iei program ieu me kin kaunopadahsang pelien ohpis en President en kandeke kapatapat kan en nin limatail Micronesia, Palikir, wehin Pohnpei. Kumwail ket nan sapwellimatail program Ngilen Sehdan, government lap en FSM pahn ohpis en President. Re ketin kupwure atungoal sakaradahn wahu lap en patohngete sakaradahn keipweni oh wahu kan me lapwehpwedahr mwohd. A se patohwan luke wehi pokon en ketin iang kit nan program wet. Nan program en rahnwet, kitail pahn ketin mwahngih report oaralap ehu me pid kasarawipen rahn lapalap en kisin serepein. Kumwail ket nan wadepen report oaralap wet. Oktohpa 10, 2020, First Lady patohng kasarawipen rahn, The Honorable Patricia E. Edwin, patohwan patohng rahn en sampah en wauneki rahn lapalap kawelipak en kisin serepein oh Superhero Fun Walk me His Excellency David W. Panuelo patohwan kaweid. Pahn apwalipe sang Embassy en United States of America ong FSM iangahki iange pali kan me duwehte United Nations Children's Fund, UNICEF, First Lady Edwin patohwan wia ah tungoal kaping ong serepein pwehki pwukoa tohrohr kesempwal oh anahnepe laud kan me irail papah nan sapwellimatail koadoahkepen kairada wehi oh doula peki sawas en US Embassy, UNICEF oh Department of Education en national oh state kan en kakehlakahla program en Girl Scouts nan FSM oh pali kan me kin pein utuht ong serepein me iangahki serepein tungoal en kianahn tohrohr kan, sahpis en kak neiong irail, patohwanohng irail ahl mwahu oh irail en patohng iang pwukoahki mehkot nan soangen ansou mwahu kan. Seri koaros wiadahn aramas en poakohng oh irail en wia kisehn soangen pwihn aramas ieu, sohte lel patohng kisin serepein kan me tungoal en kianahn tohrohr. Iei duwen First Lady Edwin ah patohwan. Nohnohn seri anahn tohrohr kan me tungoal en ki sapwellimanki kak oh keirdahr wiahla aramas katapan nan wehi kousoan. I pein luke kisin serepein pwulepwul siliakan limmen sang Pohnpei Special rahnwet ah kesempwalla, a I men nan kupwuratail ansou koaros. First Lady Edwin doula kalipwilipwa me kasarawien rahno, kumwail patoh met rahnwet pwe mie mehmen koapworopworki kumwail. Mehmeno kak en emen rehn omw nohno men me koapworopworki uhk, kamehlele me ke kak wiahla dahme uhdahn ke pekederdohn wiahla. Oh sapwellimen nohno pahpa ilihl oh angin koahlap en aramas laud ah pahn pid apwal kan, iei me pahn utungada sapwellimatail serepein kan ong lakapw. First Lady Edwin doula karasa duwen wehi laud tohto arail koadokoad pahr ako inihndiongehr nan sapwellimatail constitution o. Kitail sapwellimanki soangen manaman toh ieu ong kalangadahn doadoahk. Kitail sapwellimanki pwung pahr ako ong sukuhl. E ahpw doula karasaraski mwaren lih ekei nan FSM me sang ni arail poadidiong arail kairoiren doadoahk, irail wiahla weliepen wehin FSM ong wehin liki kan. Karasepe Her Excellency Jane Ezekiel me wia Permanent Representative en FSM ong United, wia Attorney General ong Pohnpei State. A First Lady Edwin doula kaweid lih akan me kin kupwukupwure madamadau kahrepen atail sohte sapwellimanki lih nan FSM Congress. E patohwan, kumwail sapwellimanki sang met oh lel nan tepin November, kumwail en ketin kapidolong mwaramwail ong usuhsen nan Mahs 2021. First Lady Edwin patohwan me, me inenen dehde wehi kan me kapwaiadahr ah kasalehiong kitail me wehi kan me kin doadoahngki tohtohn nekinek ong kapaipen mwuhr ong serepein de invest nan apwalipen serepein me duwehte apwalihong irail sukuhl mwahu oh health care de insurance ong roson mwahu oh utung irail, kaweidohng irail pwung pahrek oh ahn politics kin inenen kehlailla. Doulahsang First Lady Edwin pakairkihda me ih oh President Panuelo pahn koasoanehdi government pwehn kalapala nan utung Education Department en state kan oh program akan me pahn wia kapaipen seri. Ni omw wia serepein men nan FSM, ke anahne wehwehki dahme omw government wiewia pwehn kaunopohng uhk ahl mwahu kan me ke anahne pwe ken wia aramas pweida men. Sohte weksang omw pahn wehwehki me Ihte aramas me pahn kasalehda pweida ong kowe, iei pein kowe. Paliwaromwen paliwaromw, omw mouren omw mour. Oh kowe me pahn pilada dahme ke pahn wiahla. E wia pwukoahn government en langaiong uhk ahl mwahu kan, a omw pwukoa ken doadoahngki. Amwail tungoal pepehm kan kesempwal. Amwail tungoal wehwe sang dahme kumwail daulihdohr nan momour inenen kesempwal. Iei duwen First Lady Edwin ah patohwan. Ma mie mehkot me kumwail daperedi kesempwalki oh men sohsohki sang nan ahi sakarada en rahnwet, a I peki kumwail en taman me emenemen kumwail koaros ie kitail, emen kumwail a mie, oh I lingankin kumwail nin duwen pwe emen wiahla. Iei duwen First Lady ah patohwan. Ahpw pwe aramas en kak rong uhk, keieu ke anahne sukuhl. Ese me ke wia aramas wadawad emen nin duwen omw pekederdo. Oh iei kumwail me pahn kasalehiong sampah dahkot lien Micronesia. I kin kalahkin kumwail. Iei duwen First Lady Edwin ah kairala ah tungoal sakarada. Patohng kasaledahn First Lady rahno, mwekid teikan mwohn Superhero Fun Walk ah mweselsang likin imwen kasdo Pohnpei Cinema, apwoat sakarada sang Her Excellency Carmen G. Cantor, Ambassador en US ong FSM, me kapwarehda pwukoa tohrohr sohte welie me serepein kan kin apwalih nan koadoahk UNICEF ong FSM, me kawehwe katapan serepein ong kahluwa oh kauwada kousoan en aramas ehu me sapwellimanki saledek oh pwung pahrek. Kasarawien tohn Girl Scout kapw sang Girl Scouts en Pohnpei State, pelianki koul me kin patohng, oh spaipwoat sang tohn sukuhl en Nett Elementary School, me pid dahme serepein kak toukihong nan wiepen perehre oh kasuhrehla COVID-19 nan FSM. Mwurin Fun Walk-o, Miss Evelyn Adolph sang United Nations Population Fund, UNFPA, weliandi Executive Director en UNFPA, Doctor Natalia Kanem, oh wia sakarada pwoat me e koasoia arail lamalam pwe aramas en rong irail. A meteht me kaimwisekalahr sapwellimatail ngilen sapwellimamwail ladun prokram wet Keieu Aquarium, sang met oh lel ehu ansou, kalahngan en kupwur koarusie oh kaselehlie. Maing ko, kitail ketin karongepenehr, mwahngihpenehr, oh dipen sapwellimatail prokram en Ngilen Sowi, iei prokram ieu me kin kaunopada sang pelien ohpis en President en kahnleke kapatapat kan en Micronesia, oh peipeiwongehr kupwur kan sang sapwellimara V6AH radio elen en Pohnpei. Minit 12 pililahr kuloak 8, kitail pahn ketin sapahlih oh ketin popohswei nan sapwellimatail prokram en kamweit. Pwehki Kalahngan en kupwuren koaros. Me ketin peipeiong sapwellimamwail radio kan de pil idawehn Pohnpei Public Broadcasting Corporation's Facebook page, oh ketin iang kapkapadike sapwellimar V6AH radio elen Pohnpei. Minit 49 pelehlahr kuloak 8 nan sapwellimar V6AH radio station. Konehng mehlel kitail en pil pwurehng ketin mwahngih pene audepen pakair kan me patopato nan sapwellimar V6AH radio station. Keieun pakair pidada billboard. Pakair ong wehi pokon koaros en ketin mwahngih de patohwan me Pohnpei COVID-19 Task Force patohwanda billboard kei me pato nan ekei intersection kan nan wehin Pohnpei, oh billboard pwukat wia en Pohnpei State Government dipwisou en doadoahk. Kitail ketin de patohwan ehupene oh dehr kauwehla oh pil dehr ong kitail mehn Pohnpei, ong uwen tohtohn aramas akan me aledier soumwahu coronavirus de COVID-19. Kitail ketin de patohwan ehupene sawaspene ni atail wia wehi minimin ehu, oh dehr kauwehla dipwisou en doadoahk kesempwal oh pweilaud pwukat. Ma mie me kedierkada me wekid nempehn pil kosonned. Kalahngan en kupwuren koaros. Pakair en kapehse loulou en nimenseng kan. Mehn kapehse wet wiawidahr sang V6AH radio pwehn kapehsekiong tohn wehi me ketiket de patopato nan Pohnpei oh maslikin Pohnpei me mie koasoandi kapw eh wiawihda ong sohn wehi oh langahda sapwellimatail prokram en nan rahn akan. Komw kak kairkihong mwomwohdiso koaros nan wehin Pohnpei me inengieng ketido de patohdo oh rekordiedi sapwellimamwail amwail tungoal loulou kan nan V6AH studio, de komw pil kak kadarodo ni en V6AH ah tungoal email address pohnpeiradio@gmail.com. Ma mie iren kalelapak de kehnomwe, a komw ketin de patohwan eker telephone nempe 320-2296. Kalahngan en kupwur koaros. Rahn koaros maing ko, kitail ketin kamweidkilahr ngilen kesempwal kaselel oaralap en ketihtihki, I men peki kita kelehpw me mihmi pohn sampaht sang mwahnakapw ngilamwahu kadek koul, Adelino Silera, oh peipeiwengehr kupwur akan sang sapwellimar V6AH Radio Ellingen Pohnpei. Minit 3 pelilahr kuloak 9 nan sapwellimar V6AH radio station. Pahn pil pepous weite nan sapwellimatail prokram en kamweid, iei Local Ventures ki arail tungoal koul me kin ketihtihki kompoakepahi uhs I pahn mehla samwsamwehr. Maing ko, kuloak nan Sapwellimar V6AH radio station, minit 15 sipelelahr kuloak 9. Sapwellimatail ansou maing ko pil mwotomwotolahr. this month. You'll be able to save money on products such as 5, now it's only $4.95. Pearl River beer is now only $19.95 one case. You'll be able to save more on Napati large wafers. It's only $21 per case, and Napati medium wafers are just $18 per case. And there's more. City stores, check out our new arrivals. We have floral fabric materials, wardrobes, solar lights, fabric flowers, portable DVD players, LED speakers, tin roof, outdoor tables, umbrellas, plastic shelves, and 3, or CITIC 2 at 320-3339. Very much. Kalahngan en kupwuren koaros, kaidehn kesempwal V6AH Radio elen Pohnpei. Kitail ketin komwkomweikilahr ngilen keseng koul kaselel sang pwihn en koul Kiti Solid Value de Lars Balasco. Oh kuloak en nan sapwellimar V6AH radio station, minit 49 sipilelahr kuloak 9. De minit 11 mwohn kuloak. Komweit pwoatet pil pahn sangete pwihn en koul Range Per La Torre, samwasamwehr. Kupwurma, koul pwoatet pahn sang samwasamwehr. Oh iei komweit pwoatet me pahn kairala sapwellimatail program en komweit en soutikot. Kalahngan en kupwuren koaros. Maing ko, kitail ketin komweitkihla keseng koul sang Lars de Lorenzo Balasco, dahme I en wia pwe ken kak pwurodo sapwellimatail program en komweit en soutik wet. Minit 55 sipilelahr kuloak 9, de minit 5 mwohn kuloak 10. Eri mwohn kommoaldien sapwellimar V6AH radio pwongpwong wet, en V6AH radio oh ah tungoal management team oh staff, oh patohwan wia sakaradahn kaping, ah tungoal kaping kalahngan mwuledek ong Samatail Koht ieias pwehki sapwellimar kupwur limpoak, kupwur limpoak, kalahngan malipilip, ketikihong kitail mour oh pil kolokoliong kitail mour, ma kitail pil kakehr ketin kaimwisekala pil ehu rahn en broadcast. At tungoal kaping kalahngan ong kupwuren koaros, pwehki sapwellimamwail ansou, sapwellimamwail kupwuren utuht, sapwellimamwail kaweid kan me kin sansalohng kiht. Pil men patohwan wiliandihte Commissioner oh at tungoal management team oh staff oh pil pwurehng luke kupwur koaros en pil ketin sapahlih sapwellimar V6AH radio lakapw kuloak 6 nimenseng patohla ong nan program akan me pahn pil kin kaunopada ong kupwur kan. Wasa kan me kin sohte itar sapairair pwek de pil kin tipwu nan at tungoal pwukoahn pahda kupwur akan, eri ketin kupwur kalahngan oh kaitarala pwe oh kaselehlie. Met iei elengen Pohnpei V6AH Radio, ansou kiset ritidihsangehr wehi pokon Delonier Net, Pohnpei, nan kandeke kapatapat en Micronesia. V6AH Radio me wia sapwellimen government en wehin Pohnpei me patohwan pwulailki waht nen. This is the Voice of Pohnpei, V6AH Radio, now closing its transmission from Delonier Net, Pohnpei State, in the Federated States of Micronesia. V6AH Radio is owned by Pohnpei State Government and operated by Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts. Domingus, Karowan, rehn family Silo. Koaros me pahn kak Dios. Kaselehlie. Kumwail ket nan sapwellimatail program Ngilen Sowi FSM, Ohpis en President. Re ketin kupwure at tungoal sakaradahn wahu lap en patohngete sakaradahn keipweni oh wahu kan. Pwoat oaralap ehu me pid kasarawipen rahn lapalap en kisin serepein. Kumwail ket nan wadepen repwoht oaralap wet. Oktohpa 10, 2020, First Lady patohng kasarawipen rahn lapalap en kisin. Patohwan patohng rahn en sampah en wauneki rahn lapalap kawelipak en kisin serepein oh Superhero Fun Walk me His Excellency David W. Panuel. Pahn apwalipe sang Embassy en United States of America ong FSM iangahki iange pali kan me duwehte United Nations Children's Fund, UNICEF, First Lady Edwin patohwan wia ah tungoal kaping ong serepein pwehki pwukoa tohrohr koasoandi peki sawas en US Embassy, UNICEF, oh Department of Education en national oh state kan en kakehlakahla program en Girl Scouts nan FSM, oh pali kan kin pein utuht ong serepein me iangahki serepein tungoal en kianahn tohrohr kan. Seri koaros wiadahn aramas en poakohng oh irat, ahpw mehlel patohng kisin serepein kan me tungoal enki anahn tohrohr kan me tungoal enki sapwellimanki kak oh keirdahr utohrala wiahla aramas katapan nan wehi kousoan. I pein luke kisin serepein ket patoh wasaht rahnwet, kahrehiong pil ehute rahnwet ah kesempwalla. A I men ren doulahr kin patohng kapokon en aramas ansou koaros. Mehmen koapworopworki kumwail. Mehmeno kak en emen rehn omw nohno, omw pahpa, omw sounpadahk me ke kak wiahla dahme uhdahn ke pekederdohn wiahla. Oh sapwellimen nohno pahpa ilihl oh First Lady Edwin doula karasa duwen wehi laud tohto pwung pahrek ong sukuhl. E ahpw doula karasaraski mwaren lih ekei nan FSM me sang ni arail poadidiong arail kairoiren doadoahk, irail wiahla weliepen wehin FSM ong wehin liki kan. A rehtail The Honorable Monalisa Abelo ahneki lih nan FSM 2021. First Lady Edwin patohwan me, me inenen dehde wehi kan me kapwaiada mour ong serepein de invest nan apwalipen serepein me duwehte apwalihong irail sukuhl mwahu oh health care de insurance ong roson mwahu oh utung irail, kaweidohng irail pwung pahrek oh ahl mwahu kan ong keirda me duwehte program, keirda en wehio nan paien wehi oh palien politics, koasoanehdi koasokoasoipene langohng wehi pokon ehu me pahn pid wiepen kainene de ilin tohtoh kan FSM. Ke anahne wehwehki me ihte aramas me pahn kasalehda pweida ong kowe, iei pein kowe. Paliwaromwen paliwaromw, omw mouren omw mour. Oh kowe me pahn pil ke pahn wiahla. En langaiong uhk ahl mwahu, iei duwen First Lady Edwin pada en rahnwet. A I peki kumwail en taman me emenemen kumwail koarusie kitail me lingan oh tohrohr. Amwail patohwan rahnwet, kahrehiong rahnwet wiahla rahn kesempwal oh kaperen ehu. Sang ni emenemen kumwail lipilipil dahme emen keieu ke anahne sukuhl. Ese me ke wia arail. Iei duwen First Lady Edwin ah kairala ah tungoal sakarada. Imwen kasdo Pohnpei Cinema, apwoat sakarada sang Herlia me serepein kan kin apwalih nan koadoahkepen kakairada wehi, apwoat sakarada sang Mr. Country Liaison Officer en UNICEF, kawehwe serepein ong kauwada kousoan en aramas me sapwellime kasarawien tohn Girl Scout kapw sang Girls wiepen peroro oh kasohrehla COVID-19 nan FSM. Mwurin Executive Director en UNFPA ni pwongih me e wia pwuhng oh manaman en serepein koaros irail en koasoia arail lamalam pwe aramas en rong irail. Ngehi sapwellimamwail ladun prokram wet Keniyo Eperiam, sang met oh lel eni ansou, kalahngan en kupwur koarusie oh kaselehlie. wiepen kesik emehnki werei siken, kowe dudi, kedehpa pworopworo. Sang kihda. Wonder why, wonder why we couldn't go free. Passing 3 years and dreaming, 3 years and dreaming. Straight to the heart of love, thinking of, thinking of. Pahn kolokol. Island Star. Serepein, uhdahn kitail ale. Serepein ke ma. Awi, awi, awi. Nan kandeke kapatapat en V6AH Radio, me duwau oh kin kehlail in the Federated States of Micronesia. Diar marain en menseng kapwunen. Ahi tungoal wahu tohrohr ong Kepinahn wehin Pohnpei, Keriaun Kepina, Lapalap wehi unsek. Sapwellimamwail sounpapah wehi en ansou kiset iei wehin CH koaros, oh patohwan nan radio oh nan live, nan Facebook live feed, sang met patohwan kuloak lepin sapwellime. Oh Nah, oh Ngehn Sarawi. Amen. Maing Maria, ansou me soumwahu doar mie nan sampah, komw kasakaskin kiht rehn sapwellimomwi. Kiht maing, ni aht kalahngan, minen patohwan. Se patohwan pwaredi oh pwongih ih, pwe ih me aht Kaun ketidohr pwe en kadehdehda, pwe en ketin kalohngki, pwe soumwahu, oh Nah, oh Ngehn Sarawi. Kaunen kaping sarawi en Pohnpei kan, me sangehr kuloak 6 kaunop. Pakair oh seren Congress me pahn wiawi ni nomination petition ni 10 kuloak 5 ni soutik wehin Pohnpei. Patohwanda billboard kei, board pwukat wia mehn kapehse coronavirus. Ma mie me kosonned, kalahngan en kupwur koarusie. Iei met audepen pakair konehng sansalohng kupwur tohn wehi sang sapwellimar radio en Pohnpei, Radio V6AH, oh nan station en Souviset, minitehr 34, daulier kuloak 6. Kapkapaido kalahngan Pohnpei Week, iei program ehu me kin kaunopada sang ni ohpis en Speaker, first priority for the job consideration, Chief Executive Officer, Office of the National Fisheries Corporation, NFC, her duty station is in gathers relevant data, prepare for all aspect of exclusive economic zone, shall, to the best of his, her ability, manage of hereinafter changed, shall not engage now with NFC, general public, business associates, and customers of NFC from his employment with NFC. Qualification: graduation from an accredited college or university with master degrees in business administration, public administration, marine or related, plus 5 years of experience with exclusive economic zones, experience to include 2 years of the administrative experience that demonstrates the ability to plan, program abilities or quality, rules, regulations, policies, procedures, and protocols, consistent in attendance, complex and work under pressure from the National or Office of National, submitted to the corporation in person no later than the closing. You can call administrative. Thank you. Kalahngan en kupwur koaros. Pwurehng kapwurehiong audepen kei me patohwan ahneki intersect, kitail ketin patohwan ehupene dehr kauwehla oh dehr wekid nempehn billboard pwukat. Billboard pwukat wia mehn kapehse ong wen pahn ale kalokepe nin duwen koasoandi. Katail. Thank you. Minit 4 mwohn kuloak 7. Kamweit pali keieu, ni ngilen koul kaselel kan, me Pohnpei Radio V6AH, nan wehin Pohnpei, me kin mwohn Telecommunications Corporation, nan wehin Pohnpei. Keriau, patohwan wia tungoal kaping ong wehin Pohnpei, pil lel iei weliken kahlahn en wehin Pohnpei, oh wia kaping ong tohn wehi unsek me kin ketin ieiang kit sangete ni menseng, pwehn ni menseng. De karonge audepen program. Iang oh kaselehlie. Reket koaros patohwan pil ehu sapwellime kosonned en wehin Pohnpei. Eri a mwohn peiwen keipweni pahn kupwuren kahlap erek soko en Pohnpei ieu, wauneki kepina, kepina riau, sounkopwung lapalap oh iangahki sounkopwung kan, oh ei tungoal wahu tohr, ahpw mehlel pweida kan en rahn ke-26, ke-29, oh ke-30, oh pil audepen mehn kapehse kan sang ohpis en Speaker, oh pil iren kapehse nempe 125-120, kamwadawet me pahn 100% max pay ong differentials. Ial 20 LD 2. Kamwadahn kosonned wet iei me pahn mweidada reprogram en mwohni de tehtehn doadoahk ong ohpis en PMU, kempahn Public Safety, overtime ong irail tohndoadoahk kan en palien. Resolution nempe 50, lepenial 20, kapidolong sang komidi en J and Co. Resolution wet iei me pahn mwekidala Constitutional Emergency Order nempe 20, lepenial 03, oh pwekala de karairaiala me de kamehlele me soumwahu COVID-19 wiewiahte irair keper ong ieias me LR wet alehdi kamanaman en mwomwohd unsek. Idihda kan me kamanamanla iei me iangahki keieu, idihda Mister Richie Adams, me idihda sang Kepina pwehn wia weliepen Pohnpei ong nan Board en FSM Telecommunications. Komidi en PWTC nan Standing Committee Report nempe 133, Mister Daker Abraham ong pwukoahn Administrator ong Ohpis en Fisheries and Aquaculture. Legislature pil alehda kaweid en komidi en R&D me sansal nan Standing Committee Report nempe 134, lepenial 20, oh kamanahla idihda Abraham ni usu kawet. Ih me kahrehda komidi en R&D nan report 135, lepenial 20, kaweid Legislature en dehr kamana idihda menet, oh iei met me pweida. Kapahieu idihda Mister Omar Adley sang Kepina pwehn iang sowehda Pohnpei Sports Commission ni eh pahn wia weliepen Kolonia Town. Kaweid kapidolong sang komidi en roson mwahu nan Standing Committee Report nempe 136. Kelimau idihda Kepina komidi en roson mwahu nan Standing Committee Report nempe 137, lepenial 20. Keweneu idihda Kepina Mister en idihda oh iei met me pweida ni alehdi kamanaman en usuhs 22A. Keisuh idihda Mister Judy Heinrich ong pwukoahn sowehda Pohnpei Sports Commission pwehn welian wehin Nukuoro. Komidi en roson mwahu nan Standing Committee Report nempe 139, lepenial 20, pil kaweid kamanaman en idihda menet, oh iei met me. Kawalu idihda Mister Nixon Dikepa ong pwukoahn sowehda lepenial 20, kaweid kamanaman dahn idihda Dikepa, Madolenihmw, en iang sowehda Sports Commission. Mister Shelton alehdi kamanaman en usuhs en sowehda Pohnpei State Education Board. Mister Diaz Joseph, idihda sang Kepina en iang sowehda, pwurehng iang sowehda Pohnpei State Education Board. Mister Na, pwehn pwurehng iang sowehda Pohnpei State Education Board. Miss Silvanus alehdier kamanaman en usuhs 20 en wehin Pingelap. Mister Yesi alehdier kamanaman en usuhs 20. Senator Isaac R. Dewey, me kapwukoahki Legislature en kak patohwan Ioanis, pwe Legislature en kak patohieng nan petehkpen service kan me Postal Services kin wiewia ong wehi pokon. Alehda oh kapwukoahlahng komidi en R&D. Kesiluh kapidolong sang Senator Francisco Ioanis, pwe Legislature en kak patohieng nan petehkpen tohndoadoahk en state government kan me tangalahr masliki pwehki irairdi en seiloak, pwehki kepin salehd me ansou wet. Legislature en kak patohieng nan petehkpen deidei kapw ieu me Legislature keisek en wehin Pohnpei patohwan kairdi eh tungoal ni kesilihsek en rahn. Senator Selton T. Ned, me wia loulou en ritingidi Wielamalam, na the Honorable Reed P. Oliver, mehn kapehse ehu, me nan Wielamalam de wie kupwuren aio, doke irail ahpw lelehdido, ahpw ni imwilahn doadoahko, e kin kadierekda me nominee de idihda sohte iang, de sohte ahng kapwukao pwehki kahrepe kan me kin sansalada sang irail. Pekipek ni karakarahk soahng pwukat en kalahngan en kupwuromwi Kepina, pwehki kupwurpene me sansalehr nan kisinlikou wet. Iang irail towe kan koaros en Legislature keisek. Kadarehng silikou kis Kepina en wehin Pohnpei, the Honorable Reed P. Oliver, oh nan patohwan alehdi sapwellimomwi kisinlikou me wiawihda ni Oktohpe 12, anahne ien ehukihong towe kan en Legislature keisek, ia kupwurarail mwohn ahi pahn patohwan sapengewei ineng en audepen sapwellimomwi kisinlikouo. Sang ni ehupene kan me kitail kin wiahki ehu pwehki anahnepen doadoahk, ahi tungoal kaping kalahngan ong komwi, pwehki Kepina, pwehki Kupwukupwuramwahu me sansal nan sapwellime kisin likowo, me pekipeki mahso konehng kitail en kin ehupene nan ehu leadership meeting mwurin sounpwong siluh koaros, sohsohpai, pwehn kak wia kamwahu oh kepweipen doadoahk ong, oh inenen peren oh kapingki soangen koasoandi me komw ketin kupwurehda, pwehki e pahn kak en kamwahwih epwelpen doadoahk kan. Se pahn patohwan pahsan kupwuromwi ong ansou me pahn koasoandi oh pahn patohwan peki me wihk riau mwohn atail pahn ehupene, Sen T. Lambert, Speaker, Legislature keisek wehin Pohnpei, Kapi, pelien siluh kiset pil pekedereiong oh kaunen pali kan en nan Legislature keisek. Komw mwahngih de wehwehki me e uhwong kosonned aramas emen de aramas ekei, mehmen me pahn kadirekda me e uhwong ruwesen kosonned wet, kak en selidi oh pil pwain, paking de kepeteira. Komw mwahngih de wehwehki en padokedi tuhke laud me duwehte mahi, nih, de pil kehngid ape, piht akan, tuhke tikitik me rasehng sele, piht 3. Komw mwahngih de wehwehki me e uhwong kosonned en Pohnpei ohl emen en pil udikihda emen lih tohrohr me re kokousoanpene oh re inou sarawi de ni patohwan wet pahn selidi sohte reireisang sounpar 3. Komw mwahngih de wehwehki me sakau nan Pohnpei wia kosonned ehu me inenen sansal me kasalehda duwen selidi oh pwain maso me wiawi mwekido pahn selidi sohte mwekid sang tala 100 oh e pil pirap nan ehu mwekid tohrohr oh pil dipada pak riau de pahn selidi sohte mwotomwot sang sounpar 1 oh sohte pahn pwain, paking oh pil selidi kapatairapene. Ansou ehu me aramas emen pahn pwurehng pirap sakau, pwoat de tohtohsang, me wia nein aramas me pirapahier mwowe pahn wia ehu kalokolok tohrohr. Komw mwahngih de wehwehki me ma komw ketiki patohwan de ale dipwisou ehu me pirapada oh wiahkihla sapwellimomwi de omwi tungoal, e uhwong kosonned. Aramas emen me ketiki patohwanda de alehda dipwisou en pirap ehu ni ah mwahngih de patohwan pahn selidi sohte mwotomwot sang sounpar 2, pwain, paking sohte tikitik sang tala 100, de kapataira selidi oh pwain, paking koaros. Komw mwahngih de wehwehki me forgery de sign mehkot ehu me kaidehn uhdahn sapwellime de omwi tungoal me duwehte sent de check oh doaropwe kesempwal sohte lipilipil kan, pwehn kak kahrehda mwekid de doadoahk ehu en kak wiawi de pweida, a komw kak selidi sohte pahn mwotomwot sang sounpar 5. Komw mwahngih de wehwehki me Donald Trump me wia President en wehin Amerika pak tohto e kin uhwong oh pil ni ansowohte kasapwunge koasoandi kakonepen aramas, doadoahngki mask ansou me anahnepe, oh social distancing de dohpeseng en nanpwungen aramas piht 6. Soahng pwukat koaros President menet sohte kin idawehn koasoandi kan, oh sang ni ah sapeik ong kaweid oh iangahki irail congressmen kei oh eh tungoal tohndoadoahk kesempwal ekei me kin kalap patehng aledier kepin salehd coronavirus de COVID-19. President Trump patohwan kapidolong nan wal met e pil pwurehngehr wiewia anahne en kin patapatehng eh tungoal aramas akan ren pweidahn doadoahk kan me kak oh konehng en sansalohng kupwuramwail nan wihk en rohng wet. Kumwail ketin sapahlih program wet ong ni ansou kan mwuhr. Kalahngan oh kaselehlie. Nan station minit 20, daulier kuloak 7, wekteipen sapahl. I kin wia mwomwen seri seri mwo. K6 Production and Ray Steven. Here comes another original song for you. Here we go. Seria por up. Doula apare, e luwe me leng sapwellime, mihmi kici, mihmi kici. Sapwellime Koht, tia duwepar, ketiada adak se ehupene pwungpwung, nan lehn dien, tohrala samworo. Kalahngan pwuhr koaros maing ko, kuloak. Program me wia mehn kapehse me kaunopadahr sang sapwellimamwail ohpis en Kepina. Eri kupwuren Kauno Koht ieias, Kaip Onilap, pohn erekiso nan palien mwomwohdiso, tiahk oh government. Eri iet akan ire kan me pahn sansal nan program wet. October, ohpis en Kepina patohwan tungoalen kihdi ehu airki Kepina rohng me alahldier me doke sompihr nan irairen doadoahk wet, sompihr en CIA, pakairki me alohda sompihr sohte sok nan wasa me pwung, nan wasahn peidien sompihr. Ahpw sohte aramas lelohng me apwal en pihl oh anahn en mehn peidait me pahn kak surveillance, SS Independence, me wia tangatangen wesik sawas ong Kapingamarangi, pweidahr ni Oktohpe 5-o. Iei DECM, Department of Justice, National Police Maritime Wing, arail doadoahngki arail tungoal mesihn me patoh pohn sohpo, me audehda pakairkihong ohpis en Kepina duwen ire kan me doke rohng kadar ong ohpis en FSM President, report me mie, oh pwurehng koasoaki ohpis en President anahn en sawas, en sawas me pahn iangahki pihl, kisin tungoal, meeting ehu ahpw wiawiher nan nan Kepina en R&D, Mr. Hubert Yamada, Mr. Winsner David, sang weliepen ohpis en Kapinga Marangi. Wiepen kaunopada kan ong ni mehn sawas teikan, sang patohwan doulahngehr nan kasarawien kaulahn pwukoa en aquaculture. Me riei weliepen Speaker, oh pil pwukoahki patohwanda de ketikihda kisinlikou Mr. Abraham, pwehki ah patohwan inengieng en de kaping lap ong Speaker en Pohnpei State, riau en wehin Pohnpei, The Honorable Feliciano Perman, patohwan lukohngehr en iang kasarawien sawas tohrohr ehu me patohda sang China Embassy ong container me 10, irail akan me ele pahn patohwan iang alehdi kepinsalehd de luhmwuhmwen ko kaminiminpen ieias en pwihn en aramas ieu de aramas me patohwanda mwomwen de mwo national government a doadoahk sapan ni iahd e pahn leledo sounpwong pahn wad. Ire kelimau, ni are oko irail kaunen wehi san patohwanor peilapalap nan Kolonia Public Affairs Officer oh ah tungoal staff, Miss Ladore, me welian sapwellime nan wehin Pohnpei pwehn patohng irail koasoandi wet. Me tapiada audepen nan agenda ong wiepen koasoandi en kanehnehdi kan en percent 30 wet ong Commissioner Mr. Heinrich Stevenson, oh kaunopohngehr usuhs me pahn e patohwanda ire me pid duwen atail pahn kak en anahn en ire me pid kosonned ah tungoal sakarada ieu, pwe ire wet pidada disaster. Chief Miss Simon sang palien apwalipen kempahn koirdahn paien wehi, eda nan ah tungoal ire me dahda duwen kileledi en business kan, local sawas oh akehlapen kosonned. To paideng police officer en state, Kolonia and Emergency Services, nantihong apwalihada kahpwal en lulidahn ihmw wet sang kuloak 5 minit 42 lel kuloak 7. Irail en kak katokehdi mwahu lulidahn ihmw wet. Kaping laud pwehki koahl karuwaru wet oalohda sohte aramas me lelohng kahpwal sang ni lulida wet. Lel rahnwet police doadoahk pwehn kak diarada lulidahn ihmw wet. Kaun pokon en sawas pahn oh koahl nempe 91 ong seri kan, irail en patohwan oh pil kapiredi stove kan ma komw pahn sohte patoh wasahn wie kisin tungoal kan. En lioal kan, wasahn business kan, en ansou koaros kangoangehki. Kaimwiseklahn ire nan sapwellimamwail programs pahn sansal. Kupwur koaros oh maing ko, audepen mehn kapehse ong me pid lohmwomw de coronavirus update October 24, 2020. Nan wehin Amerika, ni aramas riarar wennen duwes ria limek oh me patohwan mwahukilahr maiaudasangehr soumwahu wet 520,739 men. Dar aramas sakid me mehkihla soumwahu 203 men. Nan wehin Guam, nin duwen e alahldi case kapw ong coronavirus, oh me mwahula aramas 2,398 men. Me mehkihla soumwahu coronavirus aramas 19 men. Leledo nan FSM en COVID-19 de coronavirus. Koaros me kin peipeiong sapwellimar radio kan. Again, we got your boy, Rude Boy. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko nan station en Sokehs, minit 29. Koul kaselel kan en Pohnpei oh nan station en Souset en Ngilen Sowi. Maing ko, ansou kiset kitail pahn kommoaldi sang nan sapwellimar program en kamweit koasoandi, ketilong ketin karonge program en Ngilen Sowi. Kumwail ket nan sapwellimatail program Ngilen Sowi, re ketin kupwure at tungoal sakaradahn wahu lap en patohngete sakaradahn keipweni oh wahu kan me lapwehpwedahr mwohd. A se patohwan luke wehi pokon en ketin iang kit nan program wet. Nan program en kumwail ket nan wadepen report oaralap wet. Of Micronesia, FSM, the Honorable Patricia E. Edwin, patohwan patohng Superhero Fun Walk me His Excellency David W. Panuelo patohwan kaweid. Children's Fund, UNICEF, First Lady Edwin patohwan wia ah tungoal kaping ong sere kairada wehi oh doulki USM Scouts nan FSM, oh pali kan me kin pein utuht ong serepein me iangahki serepein tungoal en kianahn kan. Seri koaros wiadahn aramas en poakohng oh irail en wia kisehn soangen pwihn aramas ieu. Sohte lipilipil ma kisin pwutak de kisin serepein. Ih me inoun kaping iei duwen First Lady Edwin ah patohwan. Nohnohn wiahla aramas katapan nan wehi kousoan. I pein luke kisin serepein pwulepwul siliakan limmen sang Pohnpei Special Education Program pahn Department of Education. Amwail ket patoh wasaht rahnwet kahrehiong pil ehute rahnwet ah kesempwalla. A I men nan kupwuratail kitail en wiahki rahnwet tepin kamwekidpen kisin serepein kan me tungoal en kianahn tohtohn kumwail serepein pwulepwul en wehi wadawad FSM oh Sipaleila liki. Kumwail patoh met rahnwet pwe mie mehmen koapworopworki kumwail. Mehmeno kak en emen rehn omw nohno, omw pahpa, omw sounpadahk, sawasepen soun kamehlele me ke kak wia dahme uhdahn ke pokodohn wiahla. Oh sapwellimen nohno pahpa ilihl oh angin koahlap en aramas laud ah pahn pid apwal kan, kihieki sounpar 100 kei irail en kalowehdi pwung pahrek ong lih. A ong kitail, soangen pwung pahreko inihndiongehr nan sapwellimatail constitution o. Kitail sapwellimaniki soangen rasaraski mwaren lih ekei nan FSM me sang ni arail poadidiong arail kairoiren doadoahk, irail wiahla United Nations, a rehtail the Honorable Monalisa Abello Pangelinan wia Attorney General ong Pohnpei State. A First Lady Edwin doula kaweid lih akan me kin kupwukupwure madamadau kahrepen atail sohte sapwellimaniki lih nan FSM Congress. E patohwan, kumwail sapwellimaniki sang met oh lel nan tepin November, tohtohn nekinek ong kapaipen mwuhr ong serepein de invest nan apwalipen serepein me duwehte apwalihong irail sukuhl mwahu oh health care de roson utung irail kaweid paien wehi oh palien politics kin inenen kehlailla. Doulahsang First Lady Edwin pakairkihda me ih oh President Panuelo pahn koasoanehdi state kan oh program akan me pahn wia kapaipen seri. Ni omw wia serepein men nan FSM, ke anahne wehwehki dahme omw government wiewia pwehn kaunopohng uhk ahl mwahu kan me ke anahne pwe ken wia aramas pweida men. Sohte weksang omw pahn wehwehki me ihte aramas me pahn kasalehda pweida ong kowe, iei pein kowe. Paliwaromwen paliwaromw, omw mouren omw mour. Oh kowe me pahn pilada dahme ke pahn wiahla. E wia pwukoahn government en langaiong uhk ahl mwahu kan, a omw pwukoa ken doadoahngki. Di Edwin ah patohwan, ma mie mehkot me kumwail daperedi, kesempwalki oh men sohsohki sang nan ahi tungoal sakarada en rahnwet, a I peki kumwail en taman me emenemen kumwail koarusie kitail me lingan oh tohrohr. Amwail patoh met rahnwet kahrehiong rahnwet wiahla rahn kesempwal oh kaperen ehu sang ni emenemen kumwail ah mie. Oh I lingan emenemen kumwail kak wiahla sohte lipilipil dahme emen wiahla. Edwin First Lady ah patohwan. Doulahsang e patohwan kaweid me aramas kin koasoia me sohte me kin men rong ngilen. Oh iei kumwail me pahn kasalehiong sampah dahkot lien ma kasaledahn First Lady rahn sang Her Excellency Carmen G. Cantor, Ambassador en US ong FSM, me kapwarehda pwukoa tohrohr sohte welie me serepein kan kin apwalih nan koadoahkepen kakairada wehi. Apwoat sakarada sang Mister Country Liaison Officer en UNICEF ong FSM, me kawehwe katapan serepein Girl Scouts en Pohnpei State, palianki koul me kin kihong nan wiepen peroro oh kasohrehla COVID-19. UNFPA weliandi Executive Director en UNFPA, Doctor Natalia Kanem, oh wia sakarada pwoat me e ngil kehlailki loale kasalehda ni pwungi me e wia pwuhng oh manaman en seri sapwellimatail ngilen sawi FSM en nan awa wet. Kalahngan en kupwur koaros pwe ketin ieiang kit oh ketin audaudkidahr audepen program wet. Ngehi sapwellimamwail ladun program wet. Station en Sokisej, minit 15 doula kuloak 9. Mini audepen program en Rohng Tohrohr. Kaweidpen de kaweidpen wiepen kapokon kan. Kaweidpen kapokon nan wehin Pohnpei, pwe kitail en kak katikalairehdi doupweseng en COVID-19 me pahn pein mie rehtail wehin Pohnpei. Kaweid kaweid pokon en dehr kapokon. Inengenen mehn kaweid wet, iei pwehn irehdi kapokon pelehn aramas me pahn kak kaparapasang mwahs en soumwahu COVID-19. Kapokon kan iei kan ni market en sakau kan, teikan, nantihong dehr ken dipwiseli nan kapokon oh wasa kan, komwi oh mehteikan, nantihong ketiket ni tehnpas akan, oh katikala tungoalas akan sakau en wai pwe komwi en kak idawehn kaweid pwukat ni pwung. Irail akan me sohte konehng en iang patehng kapokon kan, irail akan me tungoalenki kepin salehd, mwedilik, ntalaud, ngehn, sohp oh pihl, sohte mwotomwot sang seken 20, de doadoahngki hand sanitizer me alcohol percent 60 kohda mi loale. Mehn kaweid wet kaunopada sang Pohnpei Corona Task Force pahn apwal kaweid pahn roson mwahu, oh mehn kaweid wet e wia kaweidpen open ehu ansou ni ansou me pahn oh mie soumwahu pwarada ni limatail pei sarawi wet. Se songosong en kapehsehiong wehi pokonki koasoandi kei me sang palien task force me apwapwalih wehin Pohnpei ong me pid soumwahu coronavirus, oh mehn kaweid pwukat e sohte wia mehn kemen kouruhr, ahpw wia mehn kaweid open ehu ansou, kitail sohte pahn medewe ehu ansou de lememe ehu ansou pahn mie soumwahu pwarada. Oh kaunopada kupwuratail kan ong ni open soumwahu soh kesikpe wet. Pil ehu mehn ketemen koaros en ketin mwahngih pelien nap kei me patohwan intersection nan wehin Pohnpei, oh billboard pwukat e wia en Pohnpei State Government dipwisoun doadoahk, oh kitail ketin patohwan ehupene oh dehr kauwehla, oh dehr wekid nempehn billboard pwukat. Billboard pwukat e wia mehn kapehse uwen tohtohn aramas akan me alehdier soumwahu coronavirus de COVID-19. Ma mie me kadirekda me wekidala nempe kan, ni ah sohte ale mweimwei de kauwehla billboard pwukat, a en wehwehki me pahn ale kalokepe nin duwen ruwesen kosonned. Kalahngan en kupwur koarusie. I pahn kamwaitki koul marlap patohwan Stevie Walu sang pwihn en koul en Black Shadow. I men tohn ahi kowe, pwe I en apwalih uhk, pwe I mwahu kin uhk, nohro keieu. Ahpw ma pwe ke ronge me ke kanainai reh, Godspeed. Micronesian, and I will love you forever, my darling. To the bottom of the deep blue sea, and I will love you, Micronesian girl. I men tohn kariuk, pahn tohn ireu me lomwlomw reh. Men tohn mwohdadahng ukohn ehu takaien. Pwe I kin mwahu kin uhk, pil kin lel kin uhk, ke kak rong ie. Ma ke rong, oh rong ie. Ma ke rong, ke pahn paiamwahu. Ngehla. Kaselehlie ohl oko. I kak patohdiong ni amwail tehpelet? Se medihkis me se kauwada. Pwe ohl en emen COVID-19 ene, maing ko, oh dahme pahn wia rehtail? Doadoahk en pisines? Keper lusulus ieu met, sampah pwon apwalkidahr rahn pwukat. Wei eh? Okei, rohng kesempwal ieu me koasoipe wiawien, I ahpw leme me ohl en liki men me kumwail koasokoasoia. Kaselehlie soumaka, komw dehpa. I pil sohte teng komwi pwa. Nan ehu wehi tohrohr me komw sohte eseki. Sang nanpwungen aramas ansou kis werei pwe I kousoanlahr. Eri Sahm, ia mwomwen kisin pwihn me komw iang towehda? Ihmwo, kisin pwihn me se kauwadao pil poahsoante pohn oaralap oh pali tohto teikan me mie nan Pohnpei. Ohl oko, kumwail kupwur mahsen en Pohnpei kesempwal. Komwi emen ohn me kak sewesehkin ie wehwehda mouren mahsen en Pohnpei wet me mahsanih engin kehlap. Kaneki, komw pahn mahkohng ie. Pwe I sohte kak sewesei komwi pwe I pil sohte patohwan wehwe oh mouren mahsen wet, engin kehlap. Ahpw ni ei tikitik, ele sounpar 8 de 10, I kin patohwan rong ohl en Pohnpei mahkei, arail kin mahsanih, a I ahpw soukautihong sohte kin kalelapak rehrail ia wehwe oh mour. Kumwail patopatohwan mahsen kesempwal engin kehlap, oh se pil men iang alehdi ekis kawehwe pwe sen iang wehwehki. Kumwa soandi pohn sehr kan, soumaka, komw dehr kin kamwahmen ohl en kan rot. Patohwandahte dahme I kin rongosang pahpa ni eh kin koasoiaiong riei pwutak laud. Mahsen en Pohnpei engin kehlap ni oaralap ke pahn lipwukpeseng mahsen wet ahng en kehlap, e pahn wehwehki doadoahk lap oh toutou ieu e kak pweida mwahu. Ma ahng suwed kehlail ieu kohkohdo pwehn kauwehla Pohnpei, ahpw engin kehlap wet mihmihte ni Pohnpei uhdahn pahn Eri, ohl oko, ali ehute me kelekelehpwki doadoahk ehu, pwe uhdahn anahne aramas kei de pali kei me ehukipene doadoahk pwe doadoahk lapo. Aka, e pwung ma I pahn karasepehki kepennok pwehn kasalehda wehwe de mouren mahsen wet engin kehlap. Masak atail madamadau. Mwo, nohn kei me patpene wiahda kepennok ehu, me kahrehda doadoahk en kepennoko e kak pweida. Eri I kak patohwan me engin kehlap en nohk kei me. A ia mwomwen engin kehlap en doadoahk ni eh pahn leledohng kitail? E sansal me government me mwohn warki wiepen doadoahk koaros ni kaunopadahn mehn koaros me pahn doke soumwahu keper wet. Ahpw pil irehdier doadoahk koaros me kin pid wiepen atail tiahk. Da, solahr pehden pwong mwurlik pahn wiawi. Kusuk. Aramas kohpenehte iang kaudok en sarepdi mehla oh kokohpeseng. Wiepen ketihnain, de ikaute me kin wiawi ni mehla kan. E solahr duwe seridi wiawi ahpw aramas koko. Pil wekidala mwomwen arail koasoandi kan en kapokon, ni arail koasoanehdi me pidek sarawi. Mwomwohdiso pil iang kesempwalki kapokon en aramas, ahpw nin duwen kapokon kan. Ih me kahrehda aht Kauno en kak sewese kamaramarpeseng en aramas akan. Rahn pwukat, pali koaros, palien government, pali coronavirus, de COVID-19. Me ni dehde dahkot engin kehlap oh mwomwen eh kin doadoahk ni mehlel. Maing ko, me wiewiawi rahn pwukat. E wie doadoahk de soh? A mwo, ahpw doadoahk e mwomwen wangwangpeseng. Mwomwohdiso. Met nan Pohnpei me kapokon en mehla kan inenen mwuledek. Pelien tiahk, government, koasoandi de irehdi kapokon, ahpw mehlel aramas kan. E uhdahn pahn wiawi pwe me tohto me mwekid en kapokon kan oh soahng koaros me kalohk kan kin pid pahn solahr wiawi. Ni, e kesempwal dahme wehin Pohnpei ketieng loale me pid enginkehlap en doadoahk. Pwe ma soumwahu pahn leledohng kitail, a kitail soangehr, pwe kitail pahn ahnlahr dahme kitail wie sosohng rahn pwukat. I pwungkin komwi pwe sou, pwe kaunop wet sohte wekis, e sohte pahn kak pweida, ahpw irail akan me rerei isuh. En koul ehu me sohte sosohng pahn kakete ngilpeseng oh arail koul kan sohte pahn mwahu. Dahme government, mwomwohdiso oh palien tiahk ehu rahn. Ih me pwalih oh loko, e kesempwal kitail koaros en idawehn. Ma emen nanpwungen me silimen pahn doaresang kitail, enginkehlap en doadoahk pahn pweida sang ni doadoahk. Maing ko, ih met audepen sapwellimatail doadoahk kan. Kalahngan oh kaselehlie. Thank you. Good. Lava, lava. Wawa. In 1910, two brothers, Somadao and Labandaran from Sokehs, locals and rebelled against the German soldiers, in which soldiers Let's get it. Southside Production. Southside uhdahn e kin perenki, sakasakau iang liwie pwe party. Wie likin likamw tohdiatki, million de billion de trillion de zillion. Na sokowei sokodo, pwe na musika, kaidehn mwail pwe I pahn kasawih ma mwomwen amw likamw. Fireworks. Pwe mehlel aramas pil men tohn sang nan quarantine, perenki ei pahn paliwar mwahu, mese mwahu, repikihne, isela ma mela palimai, repikihne. Uhdahn re paliwar mwahu, repikihne, repikihne, pwe re, repikihne. Irail pwunja pwukihne. Bikini palimaun, bikini palimai. Sohte me I kilangada, sohte bikini. Oe, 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 bikini. Oe, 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 bikini. Oe, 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 dahme ouraman. Oh, I sohte pali palimaun. We got Kot and Ray Steven. Here comes another original song for you. Here we go. Kilang uhk omw kin alialu kohwei rehn me tohrohr pwe kaluwet ong wereiet, riei kin kasakasawih. Kowe me ngehi pwe pein aka. Pahsek noumw rau pwe re iang iaro, marawi me ferufana pwehki ramwe. Yeah. Kaluwet ong wereiet, riei kin kasakasawih mwomwen amwamwakid kan. Soangen ahi me pein aka. Pahsek noumw rau pwehki ramwe I kaupen. Yeah, yeah. Anaiungosa, airi, hokwa, len. Komw sang radio en Pohnpei nan station en Sokset. Minit 23, pil lel kuloak 11. Me Pohnpei COVID-19 Task Force government dipwisoun doadoahk oh kitail ketin patohwan ehupene de ong uwen tohtohn aramas soumwahu coronavirus de COVID-19. Ma mie me kadirekda me kauwehla nin duwen ruwesen kosonned. Yeah. You're not proud like that. Kalahngan en kupwur koaros. Kalahngan en kupwur koaros me ketin peipeian sapwellime radio kan, iangehr komwkomweitki ngilen koul kaselel kan en Pohnpei ong nan komwkomweit nan station minit 4 daulier kuloak 12. Oh iei ansou kiset me kitail pahn kin me sapwellimarail de arail tungoal rahn en Kauno 2020. Eri aht tungoal rahn mwahu, ahneki rahn wet, rahn kesempwal, rahn me iei Sapatan en Kepinawak, oh iangahki special dedication, happy birthday ong kumwail kan koaros, Pohnpei Radio V6. Kalahngan irail akan me arail tungoal akan me pil ipwidi rahn wet oh ansoun kahlap. This one's Chuukese version, yeah. Let's do this. Let me hear you say, Facebook page. Oh ketin iang, oh pahn uhd pahkihdo kupwur akan ki oh ma atail tungoal program en mwurin souwas en rahnwet. Rahn Kaunop, October. Maing ko, wasa me pahn kihsang sohte itar akan sapairair pwekde pil kin tipwuhn minit 14. Iet ih. Come on over to our Seediq stores. This rice, discounted from Pearl River Beer, large wafers. Now only going for $21 per case, and Napa Tea medium wafers are only $18 per case. And there's more of 1 kilogram white for free. Along with that, while here, please do check out our new arrivals. We have floor LED speakers, shoes, umbrellas, plastic. Call Seediq One at 3. It is important that you have your earth moving permits before projects that are not permitted are against Pohnpei State EPA's about it. Let's do the proper pwehn ma ei de soh, sinen wai laud kan me rasehng bulldozer, winch oh soangen permit wet patehnger sohte mwahuwongki. Pohnpei COVID-19 Task Force patohwanda billboard kei me pato nan ekei intersection nan wehin Pohnpei, oh billboard pwukat wekid nempehn billboard. Kalahngan en kupwur koaros. Pwe kairen kapehse loulou en nimenseng kan, mehn kapehse wet wiawidahr sang V6AH Radio pwehn kapehsekiong tohn kitail pahn kin ketin ehukipene ehu loulou pwehn kamwo pakairkihong mwomwohdiso kan koaros de kadarodo ni en V6AH tungoal email address, pohnpeiradio@gmail.com. Ma koaros. Kaweid wet iei pwehn ire kapokon kan iei me duwehte mwuriling kan oh soangen kapokon teikan me wia ahn wehi pokon pwehn pesomwi. Katikala tungoale sakan sakau en wai pwe komwi en kak idawehn kaweid pwukat ni pwung. Irail kan me sohte konehng iang patehng kapokon kan iei me iang suke, mwidilihk, ntalaud, nget, mohngiong oh kowa soumwahu teikan. Doadoahngki hand sanitizer me alcohol percent 80. Task force pahn apwal kaweid en Just say goodbye. Say, would you be tired and my come true in Pohnpei? Just you and me, rocking and a rolling, or even on a dark cold night. Would you come? Yes. Oh, would you hold me tight in my cocoa? Get on board. Let's get on. Get on board. Let's sail away to Pohnpei, where the skies are blue and dreams come true in Pohnpei. Get on board. Wahu me pid sakau. Dehr tungoalepene sakau nan ehu kep. Etki sakau kan pahn anahne doadoahk 65 mi loale, mwurin omw pahn doahke, de pil kihsang face mask. Soun pwainda sakau kan de customers kamwakelehda dohpen sakau kan, kan de ehu kep. Mehn kaweid pwukat kaunopadahsang Pohnpei corona. mwosoun coronavirus de COVID kan, en kin mie aramas emen me pahn kaweidalahng soun netinet kan ni wasahn omwiomw. Irehdi mwesen soumwahu COVID-19 ansou koaros, kamwekid ansoun pwain kepwe, oh pwediei en ehute pwungen irail oh mehteikan ki piht 6. Parpeseng en irail me pahn pwehn doare perehsang irail wet pahn kerala oh sohte pahn kak kaparapeseng mwahsen soumwahu. Doadoahngki ma soh, a en sansal me irail sohte pahn kak pwung en doadoahngki face mask. Patohng doaropin soumwahu COVID-19 me pid sahpis en take-out en mwenge. Cashier kan koaros en kin doadoahngki mehn perehre ewe oh tumwe de laudsang mwurin omw pahn doadoahngki customer kan ansou koaros omw pahn pedolong nan wasahn net. Re ket nan sapwellimengin Koht, eri iangohi sapwellime pohn erekson Pohnpei government. Eri iet akan de Department en Peer, CIA, de Caroline and CIA, ki me sapwungen pipihr oalohda sompihr sok nan wasa me pwung, nan wasahn peidien sompihr. Kapingamarangi me apwal en pihl oh kisin tungoal. Audepen rohng wet anahn en rangi. Ohpis en FSM President was ong kapingam National Police Maritime Wing doadoahngki arail tungoal mesihn me patoh pohn sohpo me ohl pakairkihong ohpis en Kepina duwen ire kan me doke doadoahk oh patohng kan me pwarada sang report me mie oh pwurehng koasoaki ohpis en President anahn en sawas en mehn peidai me pahn pihl, kisin tungoal, kan sang ni kesempwalpen anahn Cabinet Conference ni Kaunopo, Oktohpe 17, me iangehr mih iei Mr. Henry Sosaya, Mr. Kapili Kapele sang ni ohpis en Public Affairs, en wiawi oh kaukaunop Oktohpe 16, Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Reed B. Oliver, patohwan doulahngehr me ritingada kaula sang Pohnpei State ketikihda kisinlikou en kadehdehn kaula en pwukoa ong Miss Nanan Kepina ah tungoal sakarada oh katangahwei pwukoa kesempwal ong Speaker Oktohpe 16, me patohda sang China Embassy ong container me 10 ong mehlel me doke wasahn quarantine patoh nan wasahn irail akan me iang pat Lieutenant Governor en roson mwahu patohng kempahn kaminiminpen ieias en pwihn en aramas ieu de aramas akan, Secretary Dr. Livingston Tauleng, me patohwanda mwomwen Ambassador oh Chinese Ambassador ketikihong Pohnpei State Government. Koatik Pohnpei pil kasikasik container me silipwong pahn wad. Ire kelimau, ni arrangement wet, patohpanohr peilap nan lamalam, Mr. Kapili me Director of Treasury, Miss Christy, ong ehu wehi. Dahkan, soandier oh kaukaunopohngehr usuhs me pahn patohdo ni mada. E patohwanda ire me pid duwen atail pahn kak en uhtpene, upene, kosonned, kamel sang ni anahn en pasang audepen mehn kapehse ehu me pidada duwen kileledi en business kan, 4 minit 58, Kolonia, ehupene oh tongo wasa kahpwal wet pwarada ie. Tohndoadoahk en PUC kan patohlahr wasa kahpwal wet pwaradahr oh apwalih mehn lioal kan pwe irail en kak katokehdi mwahu lulidahn ihmw nan arail pwukoa doadoahk pwehn kak diarada dahme oalohda lulidahn ihmw wet. Kaunen kempahn Public Safety, Mr. Patrick Carl, peki la pwehde tohrohr pwarada. Koaros en sawaspene oh nantihong wasahn wie kisin tungoal kan. Kangoangehki en mie mehn amwail program en Enginkehlap nan wihk wet, oh report me pahn doke usian. Pil ketin paiaudaudkihda audepen sapwellimatail program en Ngilen nan Kolonia, Pohnpei State. Kuloak nan sapwellimar V6AH radio station, minit 33 pelehlahr kuloak 4. Kitail pahn ketin popohswehr, sapahl popohswehr nan Pwehn popohswehi nan sapwellimatail program en kamweiten soutik wet. Oh ketin iang kapkapaido ke sapwellimar V6AH radio eleng en Pohnpei. Pwopwoud pahn wia V6AH radio Facebook page. sakasakou. You already know who we are. In our V6 production. Yeah, this song I dedicate to my brother, Rentin. Kalahngan en kupwuren koaros, maing ko, kitail ketin doaropwe wehin Nett, Pohnpei State. Kuloak en nansapwellimar fis, rongen wihk et nan Legislature. Ese, me kin kaunopada sang ni ohpis en Speaker en Legislature keisek en wehin Pohnpei, tiengki oh wia ei tungoal sakaradahn sekere mwoalen wahu en Pohnpei. Wauneki lengileng en wehi pali kan koaros, wauneki kepina, kepina kan, oh ei tungoal wahu tohrohr ong tohn Pohnpei unsek. Ahpw mehlel pweida kan en rahn 26, 29, oh 30, oh pil audepen mehn kapehse kan sang ohpis en Speaker, oh pil iren kapehse tohrohr teikan. Kosonned akan me alehdi kamanaman en wadawad keriau keimwseklahn wadawad. Keieu, kamwamwada de nempe 125 lepin ial 20. Kamwamwada wet iei me pahn wekidala title 9 en Pohnpei Code, iretikitik 2 lepin ial 121, me pid 30% max pay, uto kamanaman en mwomwohd unsek, ni usuhs 20A. Reprogram en mwohni de tehtehn doadoahk ong ohpis en PMU, kempahn Public Safety, alda sang mwomwohd unsek, iei pwehn kak alehda overtime ong irail tohndoadoahk kan en palien de kempahn roson mwahu. Floor amendment wet kapidolong sang Senator Selton G. Ned. Resolution me kapidolong oh alahlda iei Legislature Resolution nempe 50 lepin ial 20, kapidolong sang komidi en teien ko. Resolution wet iei me pahn wekidala Constitutional Emergency Order nempe 20 lepin ial de ididi ni Pwuhpwuhri 6, pahr 2020. Met sang ni komidi e kamehlele me soumwahu COVID-19 wiewiahte irair keper ong ieias, mour en aramas koaros, koadoandoar pwehki saikinte wini me pahn kak perehdi kepinsalehd keper apwal wet. LR wet alehdi me idihda sang kepina pwehn wia weliepen Pohnpei ong nan board en FSM Telecommunications. Met iei me pweida, idihda Adams alehdi kamanaman en Fisheries and Aquaculture. Legislature pil alehda kaweid en komidi en R&D, me sansal nan Standing Committee Report nempe 134 lepin ial 20, oh kamanahla Abraham ni usuhs 17 ei. Kesiluh, udahn Kepina Mr. Francisco Saul en iang towehda Price Control Commission, idihda Saul soik kopwukoa wet, ih me kahrehda. Keieu, udahn Mr. Omar Adley sang Kepina pwehn iang towehda 6 lepin ial 20, mwomwohd unsek en ahng kamanaman oh kamanahla idihda Adley ni usuhs 21 ei. Kelimau, udahn Kepina Mr. Jose Joab ong pwukoahn towehda Pohnpei Sports Commission en wia weliepen wehin 20, kaweid idihda menet oh iei me pweida. Legislature kamanahla idihda Joab ni usuhs 19 ei. Keweneu, udahn Kepina Board nempe 138 lepin ial 20, ni usuhs 22 ei. Keisuh, udahn Mr. Judy Heinrich ong pwukoahn towehda Pohnpei Sports Commission, kaweid kamanaman en idihda menet, pwukoahn towehda Pohnpei Sports Commission, welian wehin Kapingamarangi, oh met iei me pweida ni alehdi kamanaman en usuhs 21 ei. Keduwau, udahn Mr. Tadasi Shell, welian wehin Madolenihmw, en iang towehda Sports Commission, Mr. Shelton alehdi kamanaman en usuhs 18 ei. Keisek, Miss Alice Bridge Amos, idihda sang Kepina en pwurehng iang towehda Pohnpei State Education Board, Miss Amos alehdi kamanaman en usuhs 20 ei. Keisekehu, Mr. Diaz Joseph, idihda sang Kepina en iang towehda. Keisekriau, Mr. Frankie Edward, idihda sang Kepina pwehn pwurehng iang towehda Pohnpei State Education Board, towehda Pohnpei State. Mr. Derek Yesi, idihda sang Kepina pwehn pwurehng iang towehda Pohnpei Sports Commission, oh kamwekid en patehng kan me kapidolong alahlda oh kapwukoa ni Causeway Deket, kamwekid alahlda oh kapwukoahlahng komidi en roson mwahu. Keriau, kapidolong sang Senator Francisco L. Ioanis, pwe Legislature en kak patohieng nan petehkpen service kan me pwoson wehi pokon. Kamwekid alahlda oh kapwukoahlahng komidi en R&D. Kesiluh, kapidolong sang Senator Francisco L. Ioanis, pwe Legislature en kak patohieng nan petehkpen tohndoadoahk en state government kan me tangalahr masliki pwehki irairdien seiloak, pwehki kepin salehd me ansou wet wiewiawi. E pwelpen irail ansou wet, kamwekid alahlda oh kapwukoahlahng komidi en mwohni. Oh kapahieu, pil kapidolong sang Senator Francisco L. Ioanis, pwe Legislature en kak patohieng nan petehkpen deidei kapw ieu me wiewiawi ni pengepengen dolen Sokehs. Legislature keisek en wehin Pohnpei patohwan kairdi eh tungoal tepin koasoandi kesilipak ni kuloak 1 mwurin souwas en ni kesilihsek en rahn. Senator Selton T. Ned, en ritingidi wialamalam koasoandi wet. Ni Kepina, the Honorable Reed P. Oliver, mehn kapehse ehu, oh e patohwan, Maing Kepina Oliver, ahi tungoal rahn mwahu en kapai oh wahu pahn kupwuromwi. Mehn kapehse wet wiawihda pwehn sakarehkin komwi me nan wiahda me iei dah kan me kin doke irail ahpw lelehdo ah tungoal pali wia mehkot me kin kedirapwahla doadoahk kan en komidi ahpw ni imwilahn doadoahko e kin kedirekda me nominee de idihda sohte iang de sohte ahng kapwukau pwehki kahrepe kan me kin sansalada sang irail. Pekipek ni karakarahk soahng pwukat en kin kak kedirekda mwahu mwohn idihda kan eh pahn wiawihda oh pekederdido ah tungoal pali pwe doadoahk ni wahu. Ausen T. Lambert, Speaker, Legislature keisek en 2020. Speaker Lambert pil patohwan kadarehng siluh kis Kepina en wehin Pohnpei, Honorable Reed P. Oliver, en kapehse wet e patohwan, Maing Governor Oliver, ahi tungoal sakaradahn rahn mwahu oh wahu pahn kupwuromwi Maing Kepina. Mwohn ahi pahn patohwan doula nan audepen kisin likou kiset, mandahn rahno, komw kupwure pwehki ekis pwandala pasapeng pe, pwehki I patohwan anahne ien ehukihong nan Legislature keisek ia kupwurarail mwohn ahi pahn patohwan sapengewei ineng en audepen sapwellimomwi kisin likowo. Sapwellimomwi kisin likowo me weid konehng kan ong doadoahk kesempwal akan oh karuwaru kan me kitail sohsohpai pwehn kupwurarail ong sapwellimomwi pekipeko oh inenen peren oh kapingki soangen. Se pahn patohwan pahsan kupwuromwi ong ansou me pahn koasoandi oh pahn patohwan peki me wihk riau mwohn atail pahn ehupene, ahpw akairen leledo rehi. Kalahngan oh ni wahu, Ausen T. Lambert, Speaker, Legislature keisek wehin Pohnpei, en pali kan en nan Legislature keisek. Komw mwahngih de pil sapwen aramas me ohpis koasoanehdi nan pwehl, mwahngih de wehwehki me kosonned sohte mweidehng aramas me ni limanki de sapwenki sahpw me duwehte uht, mwahng, piht 6 karanih pehs akan, tuhke tikitik me rasehng sele, piht 3 karanih pehs en sahpw akan, met pwehde perehla pehs akan pwehn kin wia sansal ansou koaros. Pil mie kalokepen soahng pwukat ma aramas emen pahn sohte oke. Pohnpei ohl emen en pil pwoudikihda emen lih tohrohr. Ohl emen me pahn kidierekda sang mwoalen kopwung me patohwan nan soangen irail kosonned ehu me inenen sansal me kasalehda duwen selidi oh pwain pak kan nan irairen ansou kan. Oh sohte pahn reireisang sounpar ehu, ehu mwowe pil pirap nan ehu mwekid tohrohr oh pil dipada pak riau de tohtohsang nan erein sounpar 10, irekilahte ah dipekihda mwekid en pirap pahn selidi sohte mwotomwot sang sounpar ehu oh sohte pahn reireisang sounpar riau, de pahn pwain pak en sohte pahn tikitik sang tala 200 oh sohte pahn laudsang tala 2000, de koaros pahn pwurehng pirap sakau, pwoat de tohtohsang, me wia nein aramas me pirapa mwo me pirapada oh wiahkihla sapwellimomwi dohmwi tungoal, e uhwong kosonned. Aramas patohwanda de alehda dipwisou en pirap ehu ni ah kapataira selidi oh pwain pak en koaros. Omwi de omwi tungoal de tek oh doaropwe kesempwal sohte lipilipil kan pwehn kak kahrehda mwekid de doadoahk ehu en kak wiawi de pweida, e uhwong kosonned. A ma komw pahn dipekihda dipen forgery de sain mehkot ni ah kaidehn sapwellimomwi dohmwi tungoal, a komw kak selidi sohte pahn mwotomwot sang sounpar 5. Me Donald Trump me wia President en wehin Amerika pak tohto kaweid mehlel akan ong me pid ieremen kapokonepene aramas, President menet sohte kin idawehn koasoandi kan oh sang ni ah sapeik ong kaweid en semen en kepin sale kesempwal ekei me kin kalap patehng aledier kepin de imwen wini en Sounpei me keieu iang wadawad nan wehin Amerika patehng eh tungoal aramas akan ni ah patohwan douluhl me kepin salehd wet inenen mwadang doupeseng pwehki kapokon laud oh sohte doadoahngki mask. Oh iei met iren pweidahn doadoahk kan me kak oh konehng en sansalohng kupwuramwail nan wihk en rohng wet. Kumwail ketin sapahlih prokram wet ong ni ansou kan mwuhr. Oh patohwan peipeingehr kupwur akan sang sapwellimar V6AH. Pwe limpoak. Oh I men iten ese weliandi, jame kini kamwa, kamwa. Lava, lava, MPG boy. Alehdi soumwahu COVID-19 ni omw pahn iang towehda mehla kan COVID-19. Mwohn aramas meno ah mehla, pokon en mehla oh ni ansowohte doadoahngki mehn perehre kan ni omw pahn iang towehda sang ni sairada emen aramas me mehkihla COVID-19. Soumwahu COVID-19 kin dousang emen aramas ong emen ni emen soumwahuo melahr. Aramas kak alehdi soumwahu COVID-19 ni ah pahn sairada wasa kan me mwahsen soumwahu wet mihmi ie, oh mwuri doahkehki ewe tumwe koaros me ahneki kowa soumwahu me keieu keperiong soumwahu wet. Irail kan me pahn kamwakele anahne doadoahngki soangen mehn perehre teikan, de mehn perehre teikan me pahn perehsang irail ren dehr alehdi soumwahu wet. Peki sawas, kaweid sang kousapw, mwomwohdiso oh sang pelien roson mwahu, doadoahngki mehn kamwakel kan, doadoahngki mehn omwiomw me wiawihkihda arokol persen, kaunopada sang Pohnpei Corona. Pohnpei. Minit 14 sipelilar kuloak 6 nan sapwellimar V6AH, irail kan me patopato nan sapwellimar V6AH radio station. Pein pakair pahn sang Office of National Election Commissioner, Pohnpei. Iong koaros me men iang en Congress ni ohpis en usuhs sohte pahn pwandasang ni November 2, pahr 2020, kuloak 5 nin soutik. Ma mie sapwellimomwi de omwi tungoal iren kalelapak kehnomwe, a komw kak eker telephone nempe 32 ohpis en Pohnpei National Election Commission. Kalahngan en kupwur koaros, sign, Ioanis M. Sam, Acting Director, National Election Office. Pakair sang National Fisheries Corporation, vacancy announcement, closing date November 15, 2020. It is the policy of the National Fisheries Corporation that FSM citizens be given first priority for job considerations, with other citizens to be utilized for the position or CEO status, 4-year contract, and can be finished in Pohnpei FSM. Duties and responsibilities, illustrative only. The duties and responsibilities require that the President, CEO, A, administers the duties and functions of the corporation and under the general direction of the Board of Directors of NFC. B, recommends strategic policies for the corporation for considerations by the Board of Directors, and C, he or she is responsible for the day-to-day operation of the corporation. D, E, prepares for all aspects of economic zone. Negotiations or negotiates the appropriate value for fishing rights in the exclusive economic zone and prepares briefing and position papers and recommendations to the Board of Directors on access negotiations and briefs on fisheries policy matters. And he or she shall, to the best of his or her ability, manage the day-to-day operations of the corporation, and he or she shall abide by all the laws, rules, regulations, and he or she shall not engage in any outside employment. He or she shall conduct himself to the general public, business associates, and customers of NFC. Qualification requirements: graduation from an accredited college or university with master's degree in business administration, public administration, marine biology or related fields, 5 professional fisheries. Additional professional experience to include 2 years of administrative experience that demonstrated the ability to plan programs and activities and analyze and resolve management problems. The following abilities and qualities are expected of a president or CEO. Number 1, performs with the highest level of efficiency. 2, follows government's laws, rules, regulations, policies and procedures and protocols. And 3, consistently approach time and attendance. To apply, application forms can be picked up from proper supporting documents, example resume and expression of interest, should be submitted to the corporation in person or electronically no later than 15, 2020, close of business. Phone number 320-2529 or 3205. Pwurehng ansou kiset. Oh kuloak en ansou sapwellimar V6AH radio station. Ieti koul ma. Pohnpei, me kin kadkadar eh tungoal ngihl Black Shadow de Adelino Silera, oaralape kin ketihtihki Menlau, Menlau, change omw course en pwehn pil pepous weiten. 58, sipelelahr kuloak 6 nan sapwellimomwi, pwe ken wehwehki samwsamwehr. One. Okay. Kin song song ien koasoi en kak rong. Lele ie, oh me koro. Song.